Кеҥеж каныш шеҥгелан кодын, ончылно у театр тургым, у роль-влак да у сеҥымаш. Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театр 35 сентябрьыште «Элнет» спектакль дене у тургымжым почеш. Тений у сезон могайрак лиеш да мыняр у постановкым калык ончыко луктыт. Тиде да моло йодышлан вашмутым ямдылыме материалыштына пален налын кертыда. Кума! Шкетан лӱмеш Марий кугыжаныш драма театрыште у тургым шотышто пресс-конференций эртен. 103-мше тургым лектышан да сайын эртыже манын, у спектакльын лӱмжым палемдыме тортышто сортам пуэн йӧртеныт. Тений чынжымак тудо куандарышаш. 2-мше да 2-мше сентябрьыштак йоча-влаклан «Золушка» йомак негызеш постановкым ончыктат. Тудын режиссёржо Василий Пектеев спектакльым йомак шоум ыштен. Икшыве-влак театрышке толмеке юзо тӱняш логалыт. 103-мше у театр тургымым 35-мше сентябрьыште Сергей Чавайнын лӱмгечыжлан пӧлеклалтше «Элнет» спектакль дене почыт. 30-мше сентябрьыште Сергей Григорьевичын произведенийже-влак негызеш «Окса тул» калык комедийым ончыктат. Спектакльыште марий калыкын ожнысо илыш-йӱлаже, самырык-влакын йӧратымаш верч кучедалмашышт ончыкталтеш. А 3-мше октябрьыште мемнан премьере лийшаш, тиде «Мӱкшотар» Сергей Григорьевич, вот тудлан Сергей Григорьевич шочмо кечыжлан, лач шочмо кечынже ме те спектакльым модына. Умбакыже мемнан кусарыме спектакль «Уш каймеш йӧратымаш» комедий Алексей Ямаев ямдыла. Вара кызыт Алексеев Роман мемнан пешак тырша ямдылена спектакльым угыч оркестр дене куштымаш мурымашан «Кеҥеж йӱд» кугу сылне спектакль лекшаш. Тиде ноябрь тылзыште. У театр тургымышто чылаже 5 у постановка калык ончыко лекшаш. Тидын деч посна калыкын йӧратымашыжым сулышо да йодмашан спектакль-влакат сцена гыч огыт кораҥ. Вет марий театрын репертуарже спектакль-влаклан моткочак поян. Южо спектакльжым ме кок тылзылан икана гына ончыктен кертына. Южым вот тыгай чот калык йодмо тич толмо комедийжым южына кок гана монь модын шуктена, утларакше спектакль тылзылан икана гына модын кертына. Тидын деч посна Шкетан театр ВИЧ фестивальыш каяш ямдылалтеш. Мутлан, Степан Пектеевын шындыме «Гамлет» спектакльжым 5 сентябрьыште Шкетан театрыште модмеке, Екатеринбург оласе самырык театрыш наҥгаят. Тидын деч посна Озаҥ, Саранск, Моско олалаште эртыше фестивальлашке постановко-влакым наҥгаят. Кум фестивальышкыже наҥгаена тиде «Гамлет. Машина цемент» Степан Пектеевын спектакльжым. Саранскыште наҥгаена «Окса тул» Василий Александрович Пектеевын спектакльжым и Москвашке эше «Спасти камер-юнкера Пушкина» Алексей Ямаевын шындыме спектакль. Кажне ийын федерал программа почеш ешартыш оборудований дене театр пойдыралтеш. Тений икмыняр прожектор, светым пуышо приборым налшаш улыт. Ну и пунена тений эше ик гана, значит, заявкым, тиде мемнан эше фасад реставраций деч посна кодын. 2023 ийыште юбилей деч ончыч, театрын юбилейже деч ончыч ме кӧргыштӧ реставрацийым моткоч сайын эртарен улна, ыштен улна. Но фасад эше ыштыде кодын. Вот ӱшан уло, что вес ийын, может быть, пурена финансирование программышке и фасадымат ышташ тӱҥална. Тыгак тений май мучашыште финн-угыр театр-влакым ушышо «Мая тул» фестиваль лийшаш. 103-мше театр тургым молгунамсе семынак ончышо-влакым у премьер-влак дене куандараш тӱҥалеш. Шукертсек йӧратыме спектакль ден у проект-влакым, театр сымыктышын кӱлешлыкшым, артист-влакын мастарлыкыштым пеҥгыдемдыше да волгыдо ончыклыклан ӱшаным шочыктышо у тургым 35-мше сентябрьыште почылтеш.